Hwnkhe tamni bagwi nwng aswk bigra wngkha, gwnang na muchung, gwnang na muchung pha wngwi se maya hwnkhe tang khaina bo. Tangwi wng maya no. Bata sudo se wngya. Buile achai phaikha hwnkhe jotono gwnang wngwi achaiya bwle na. Hwnkhe buikhe bai gwnang wngkhe wngya hwno. Maya ani bwsai tongphuru bo da phal man se chwng chalai. Hwnkhe tak tam khai nangnai gwnang wngna hwnkhe. Tak tam khlai khe naisa. Kubui borok, maya. Kubui borok bai. Maya. Tabuk mane sorkarni sujug subida mana phano hwnkhe, tabuk o je sorkarni sujug subida rok nwng maya, bata porjonto nwng maya. Bata kaisa le sanjak kha nwng bo na? Sano. Tam sanya. Bisi brum brum do san? San. Nong neta rok thangwi sa sai khe ne? Sajagwi, ungko member rok no rwjak soi. Nong noro neta sabsa, nong noro ni MLA sabo MLA. Sinoron thanai himnai rok MLA rok sab jidu. Hwnkhe nwng bai khe sanwi mano se, nwng sai chumai hwnkhe. Ungko chairman, chairman rok no sato. Chairman, nong parani? Chini para chairman kwrwi ungko. Omo phone rignai kangsa tak thung, omo rikutu kangsa tak thung, rignai kangsa ni khwtwng hwnwi bakjakma se. Losa sudu kaiya rokho bakjagwi. Abo khe neta ya, montri ya bo khe. O biragi o tamni bagwi kutukjagwi doro doro batai ma thangkha. Kaya khwtwng rokno manwi bono tam mengar khainsa. Nawi chugu naijak tu. Da naijak khainani. Chayang khe ang khe chayang khe sabo sao nana hamya pano bo hwnbai tong. Iko ano. Ani koto sani koto takhune. A buma bupha tongno bole kosa nainani juta kaham kaham pabe ama juta. A buma le muya se phalnani. Muya phalwi tubunai ta chanani. Juta rwnai. Pen rwnai, kanto rwnai da. Sanjak mang jala, sanjak mang jala. Bata rok phano bai da. Bata to ya. Kaijakmani din rok nang. ST package si nang na. Achaima date of birth nang na. Agi achaima rok ba bono. Tikai narwknani bono. Ama babu se swnamani swnamya phuru. Agi dino abo hai wng ya to kwrwi hinkhe. Khapangni takhuk tei bukhuksong haino hai chwng tini norokno bwkhani kok Moinaram Para tei Moina Lakshmi Debbarma yango achukjak. Horiramni Para. Horiramni Para, ani bumkha Maina Lokhi. Hwnkhe Maina Lokhi Debbarma bini umor 70 ni sai phano kwbang wngkhana, bini omor se saimanya. Tamoni bagwi hinkhe agi o chuchu bora raji song obo hai tabukni jora hai date of birth thik mote saimanya. O budbara achai khe Bisupoti, Mongolbara achai khna budui abo bagwi Moina Lokhi wngkha. Hinkhe main kok khe chwng salani naima khe hai se, o thai wngkha Takarjala constituency o khobjak, o kamini khoroksa chakrajwk. Bo oro mwkhwtwng phalo. Tamoni bagwi mwkhwtwng phalna nangkha o boyoso, aswk omor chakra o. Bo belai chakrajwk hai phano mwkhwtwng rok oro phalnani phaio. Tamoni bagwi hinkhe bohok tongma ba mwkhwtwng rok phano phalwi chanani jugalnani bagwi ma phaio. Hinkhe phaidi chwng bini bwkhaktwino, bini khuktwino chwng khna laino. Tamoni bagwi bo o jorao tabuk aswk umor chakra o mwkhwtwng rok phal ma phalkha. Hinkhe nini puila porichoi rwgadi nana. Nini bumung sadi. Ani bumung Maina Lokhi. Kami boro? Kami boro Horiramai Para. Horiramai Para. Nwng oro buphuru simi oro mwkhwtwng rok phal? O ma, ma phalkha, ani bwsai je thwimani ma phalkha. Nini bwsai buphuru thwi, koi bosor wngkha? Taklai bai khe bisa swkha. Bisa? Der bosor se wngkha na. Bisa ni bara laikha na. Nini bwsai thwima se nwng saimanya? Bisa ni kakha? Bisa ni bara laikha. Bisa ni bara laikha. Ang nwng mwkhwtwng phalma khe bisi bwswk kakha? Kakha. O tongphuru se kisa misa kisa misa phalwi tongo ang. Haiphano bo thwikha hwnkhe tamo ma bathaliya ta. Hwnkhe tabuk nini nukhungo khorok bwswk tong? Bwsa bwtwi rok to tong? Tongo. Bwsa bwtwi bwsa Bwsa khorok bwswk tong? Bwsa chwla rok takhuk ta. Bwrwi kwnwi. Kada kaibikha? Kaibikhe, kaibikhe, wngkha busuk bwsa. Kaibikhe borok bo. Hwnkhe nwng tamo nini bwsa bai tongya diba, nini bwsa rok nono twiya de? Ang bagwi de nwng mwkhwtwng phalwi ma tong? Bwsa bai tongo. Hwnkhe nwng tamoni bagwi mwkhwtwng ma phalsa? Bwsa bo tong phano, bwsa simi bai bo wngya bwle, bobo pai bo chanani, kanani, chumnani. Hwnkhe ang bo kana chumna nango, koi phatwi rok bo pai chana nango, hwnkhe haikhe rok phalwi tongo. Tam tam phalsa nwng oro mwkhwtwng? Samsota rok, kosundui rok, tini khe ko muya chunui chutham tu. Haikhe rok tubu ta, tam Hwnkhe nwng obo muya, sundui rok, ha, jotono phalbai khe bwswk rang mano? Bwswk manai maya, khwk kabo 100 rok, 60 tega, 70 tega, ma. Nwng buphuru chimor phalna phai? Phalkang, akhuni no. Tini buphuru koita rogo phai? Ang da. Phungni simi da phai oro? 9ta, 10ta ni somoi sokphai. 10ta ni? Hwnkhe 10ta phai khe nwng sapung nor tongnai? Sapung ma tongkhe phalbai sang ma tongo. Hwnkhe nwng salpung o muya kisa, sundui kisa, amo hai khe phalwi. Sapung tong hwnkhe nwng 50 teka rok, 100 teka rok ma bai nwng pura puchuksa. Tang hai je pusukya hinwi bo khe ma tongkha. Nwng bata rok ma man, bata rok? Maya. Bata maya? Nini ba bosor, 70 bosor laikha hwnla sa? Lainai da hwno bui rw sori ang khe tang khaina bo. Sabo rwya bo? Bui rwnai rok se rwya hwnkhe ba ang boro manai ba maya ta. Nini village committee o nwng sa saka, sara sanka bata rwdi hwnwi? Sajak, kagoj potro rok bebak se khwlaijak rwijak se. Hwnkhe tang maya sa tak lagati? Maya. Bui rw rwya hwnkhe tang khaina nono? Sido bara basi na tamo. Na nono boyes kaya khongnwi kariya? Boyes kaya wngya. Ang si kuthuk rok manwi tong bai. Hwnkhe tang nono khe riya sa? Bui rw rwya hwnkhe tang phaija. Hwnkhe vote khe rwsa ne? Tam vote ba rwya wngnai sa. Hwnkhe vote khe tamni bagwi rwsa ne? Bui rwbai hwnkhe ma rw ta vote ba. Hwnkhe nwng bata simi pan rwdi hwnkhe vote rwnai hwnwi saimaya diba je vote sanai rokno? Bui vote sankhe vote rw ano bata se rwya hwnkhe tamo khaina ba. Hwnkhe nwng vote rwphuru nwng saimaya da hino? Sajak vote paino. Da riya ta? Riya. Hwnkhe tabuk nwng tam khlainai omo hai kheno mwkhwtwng phalwi chai thanai? Tei tang hwnkhe bui bo bata bo rwya, kusu bo ya hwnkhe tang khaina ba. Hwnkhe nini bwsarok khe chakri bakri rok khlai? Kwrwi. Chakri bo maya? Maya. Bwsani bagwi chakri rok bwsa sansa nwng? Ang tamno lekha pora kwrwi, kusu kwrwi. Nini bwsarok bagwi se? Bwsarok bahai lekha pora kwrwi kisa tam chakri sanai. Samung tangwi de cha na? Samung tangwi chao. Tam tam rok khlai chasa? Masa samung tangwi chao, rubber sim se tongo, aborok rai chao. Tei masa kusu bo haino. Aro khogwi chao, rubber sim se tongo, rubber rao. Gabor wng ta? Abo sim se aphalwi chao. Tabuk nwng vote rwi bo nini bata porjonto nwng maya? Maya. Bwsa bwtwi rok bo chakri maya, nwng to bigra. Khe da? Mai rok khe tamo huk rok da khlai? Sabo huk khlainani. Kheto da khlai? Ang se khlai maya. Kheto to tong? Kheto kuthangni tongo. Hwnkhe mai da khlai? Kuthangni, kuthangni. O kuthangni bai bisi chasa. Borok kanisa chwngam ta. Hwnkhe tamni bagwi norok le tak 70 bosor kakha. Tamni bagwi 70 bosor phano tak bai gwnang wngya hwno. Tamse bigra wngkha hwno Tiprasa rok. Sido. Ha? Tangkha bigra wngkha tai se mai. Tamo kwpal da dos na khe seler dangma klai. Kwpal no dos wngnai ta. Kwpal ba niji sai sai se swi himla cha. Sido abo tai se mai se. Hwnkhe nwng khe tangwi bigra hwn. Tai alka nwng kamini amchaini borok rok tai alka rok khe bahai khe gwnang hwno. Hwnkhe tai alka rok bahai khe tong ta. Tai gwnang na muchung ma wngwi se maya hwnkhe tang khaina bo. Tangwi wng maya hwno. Bata sudo se wngya. Buile achai phaikha hwnkhe jotono gwnang wngwi achaiya bwle na. Hwnkhe bui khe bahai gwnang wng khe wngya hwno. Maya ani bwsai tongphuru bo da phal mang se chwng chalai. Hwnkhe tak tam khai nangnai gwnang wng nangkhai. Tai tam khlai se naikha. Kubui borok, kubui borok bai tabuk mane sorkarni sujug subida mana phano hwnkhe tabuk je sorkarni sujug subida rok nwng maya, bata porjonto nwng maya. Bata kaisa le sanjak kha nwng bo na? Sano. Tam sanya. Bisi brum brum do san? San. Nong neta rok thangsa sai kene? Sajagwi, wngko member rokno se rwjak soi. Nong noro neta sabsa, nong noro ni MLA sabo MLA. Noron thanai himnai rok MLA rok sab sidu. Hwnkhe nwng bai khe sani mano se nwng sai simi hwnkhe. Wngko chairman, chairman rokno sato. Chairman, nong parani? Chini para chairman kwrwi uro. Nong village ni chairman? Koya o. Oh. Abono sao. Aroni kagoj rok rwi bai. Bung tamo chairman ni? Tam sing kamo? Ha? Ronjirai. Ronjirai jaba. Ronjirai chairman. Ronjirai. Hwnkhe nwng kagoj rok rwi khe maliya? Rwi bai kha. Hwnkhe taisa phuru nwng to bata sanai kagoj botor bo jotono rwi bai kha hwnkhe. Nwng taisa phuru vote san phuru khe nwng vote rwno de? Bwrwi din khe ma rwnai mala. Ai nwng bata sanai punjo se bata se maya hwnkhe vote rwi tamo khainse nwng? Patal maya sankha. Maya. Ani bwsai le malang dorom kha. Bolo mankha. Nini bwsai mankha. Hwnkhe nini bwsai mano hwnda nono rwliya wngkha? Sido haja. Haini de rwya, tam hwnwi saisina angbo. Tabuk amo hai khe chwng buphuru, omo hai khe tabuk nwng 70 bosor si. Aswk chakra o se nwng mugitwng ma phalo hwnkhe. Buphuru chwng yok sinai nwng khe bahai khe uansuk sala do. Yok liya ko tei tang hwnja, chabo chaliya. Mabo maliya hwnkhe ba. Tangwi maliya khlai maliya khe ba ma chaya thwinai. Hwnkhe chwng tam khlaina nangnai sakhe rwdi. Tam khlainai nokno ba ang ba. Ha? Nok bo sana muchungo, nok bo khungsa mana muchungo. Nok kwrwi da nini? Tei rang ribo. Bwsai thwi nok bo swbai khibai kha. Nok khungsa suk bai tongo. Tabuk khe tongjak nok bono kwrwi nini? Swbai se khib kang khe. Hwnkhe tabuk nwng sorkarno tam sana muchung sakhe di do? Ang nok sano, rang rok sano ta ang ba. Ang nono nok bo rwkha, rang bo rwkha, hwnkhe paikha nwng, tei kunu nangliya. Nok rok mankha hwnkhe ba, rang rok mankha wngkha ta. Ako, tabuk nono nok bo rwkha, bata bo rwkha, nwng paikha tei kunu nangliya. Tei tamono nai se nai se. Nini bwsa borok bagwi tei kunu nangliya. Ani bwsa bwtwi rok ba ko bui rwbai khe ba rwbai khe khlai bai khe khlai ang tamo sani bongno rwnai ang aya ta. Khapangni takhuk tei bukhuk song norok khwnai mankha na bini khuk twino. 70 bosor lai 80 bosor katwtwi wng tongkha. Tabuk phano se nok khungsa se manya. Bata kaisa se manya. Batani bagwi, nok khungsani bagwi sanmang sanmang thwina se sampaka. Phaimani chalka thana se sampaka. To phano se manya kho. Oro jaga o se tong kho Tiprasa rok. Buphuru yoknai kebo sai manya. Phiya lukurok norok i amchai wngkha Takarjala constituency klaio, o amchaini lukurok abo hai tabuk lukurok norokno sadi, chwng tamo khlaina nangnai, chwng chini twi dulnai, twi duljaknai hwnjaknai rok bo bahai khe samung tangna nangnai. Hai khe ba obo hai batani bagwi choba khlaimang khlaimang se langma ma chosinai hwnkhe chwng buphuru tai chini thinang Tiprasani thinang buphuru chwngsacha wngnai, belaino uanama singsa, belaino uanajaknai kok. Aboni bagwi takhuk tei bukhuk song norokno chwng omo hai kheno uram uram hai kwbangma thaini omo hai lukurokni manthai sokthai muchungmani tei tamo khlaina nangnai aborokno norokno chwng phunugwi tongnai. Phiyaba kaisa kok sanani klaio, tamni hinkhe chwng kubui no tabuk bo siniya kho, soi no tabuk bo chwng siniya kho. Aboni bagwi chwng soi kubui no sininani jora chini phaikha. Aboni bagwi khapangni takhuk tei bukhuk song norok comment khlai sadi, obono bo bahai khe uansuk mannani de nang nangya. Phiyaba Tiprasa rok tabuk bo bata kaisani bagwi, nok khungsani bagwi se achaimani simi thwinani jora. Sanwi bo sanwi malangya. Bwsai bo thwi thangjajakha. Tabuk bwsarok bai tongo, bumung khe twng phalwi 50 taka. Phungni 9ta ni simi phaikhe horni 7ta 8ta jora tongkhe se 100 taka. Joto bo phalwi manai, muya kisa, hwnkhe usundui kisa, hwnkhe phantok kisa, muikhun kisa khe phalkhe se 100 kanai. Obo bai da Tiprasarokni nok huk kwrwi, rang puisa kwrwi borok thangwi chai thang mannai. o amchaini sinai nungnai hwnai rokbo, twi dulnai hwnai rokbo oborokno naikolnani o jora, uansuknani jora phaikha. Hwnkhe tinini oro bobai kok salaimani tabuk jora tei aswkno norok nai tongdi chayawino teibo kubun mangpili bwkhani kok, bwkhani dukhoni kok, lukurokni kokno chwng norokno phunuknai.